Tidak menyadari bahwa yang sedang dilaksanakan atau yang sedang menimpa atau yang sedang tibo kanyo tu adalah su'unullah. Di bilo urang ko lupo kapado su'unullah, a nan tasuo maupek. A nan tasuo maupek. Panyakik nan paling gadang tu tek kan ndak bersyukur atau lupo. Doso paling gadang tu urang tahu kan syirik. Apo doso nan paling gadang di ateh dunia ko, Tuangku? Syirik? Tidak, ada di atas itu. Apa itu? Lupo kapado Allah. Kalau syirik lai jo tu, inyo ciek, Tuhan ciek. Bisa muncuang bakato dek kalam Allah. Bisa awak bajalan dek kudaraik Allah. Bisa talingo mandanga dek samiak Allah. Bilo awak lupo leh? Bisa iduang mancidak takana, supayo jangan awak lupo kapado Allah. Di tujuan mangaji dari Allah, mancari redo Allah. Di kalau Allah redo, kalau Allah sayang, bagi kiro rido induak awak tu. Bangih tek, tu lai induak ka anaknyo tek. Tapi kalau Allah ka awak ba, nan paliang Paliang maha tu oksigen. Tapi yang paling murah didapat, oksigen tu lah. Beda jo manusia. Manusia makin payah, urang makin dimaha ne. Urang banjir, terdampak ka mana-mana, ah, naiak sakali hargo bagai. Kan bapak sangat sayang. Apo alasan manusia ndak amuah lai ko? Ndak amuah ka surau, ndak amuah mangaji, ndak amuah bawirid. Apo alasan kita? Ndak amuah sujud, ndak amuah berzikir, ndak ado amuah ciek juo. Apo alasan manusia tu kiro-kiro, Tuangku? Alasan manusia tu, ndak ado mugi dah. Urang ndak tibo suruah ugi, Tuangku, ndak ada. Oh, banyak urang bauntuang, Tuangku, ndak ada. Untuang ai dari Allah. Sangenek urang, banyak urang, ndak ado karugian ka ungku tu doh. Ndak ado lo kauntuangan di ungku tu doh. Untuang nan sabana tu apo, tek? Untuang nan sabana tu jazakallah, jazakallahul khair. Jazakallah ko mambalehi Allah dengan kebaikan. Sampai puluah tu ndak buliah pai-pai. Buat sampai puluah angku balo ziarah, manyo sampai puluah tu mambek. Sampai puluah tu arti sumbayang berjamaah. Ha, tu awak sumbayang lo nyo mah. Bisuak ko dek karano jalan putuih mungkin awak ziarah. Dek kito ndak ado nan musuah jalan putuih ko, baa awak ziarah kan ado guru-guru awak yang ndak nan bisa dihubungi. Nu, nan tu lo capek ditanyo tu banyak eh talok eh. Kalau dakek tu banyak, oh, tu awak kan sabanyak itu nyo tek. Ah, tu capek pulo rugi lah awaknyo. Ko saliah eh, ko yatim eh, ko tapakiah eh, banyak nan caliak awak kan. Ah, tu. Jadi ndak ado rusuah doh dunsanak. Ndak ado repot doh sanak. Ndak ado susah di ateh dunia ko doh. Kalau lai jo Tuhan. Api kok jo harato tambah rusuah. Tu mako Nabi dipiliah dek Allah, "Oi Muhammad," melalui Jibril, "akau pilih harta apa pilih ilmu?" Pilih ilmu. Kalau harato payah awak dek tek. Tapi kalau diagiah dek Tuhan harato, caro e supayo murah ado. Jan kecekan, jan gasoan awak punyo. Baru sanang awak deh. Kok pai awak ditinggaan rumah, kok ado nan ameh, ado 200 ameh di tomah tu, ndak paniang, sabab ndak awak punyo doh. Kalau awak punyo, ndak kamuah kan tingga rumah doh. Bawa pai ngku urang ndak rumah. Ndak bapataruahan doh, ndak awak punyo, alah salasai doh. Kok dicilok di urang baa ngku baurusan jo Tuhan. Den ndak punyo doh. Ah, itu rahasio Nabi Ayub wakatu ladangnyo dipanggang Tuhan tu. Dipanggang di ubili. "Yub, engkau salat juga, Yub?" "Iya." "Itu hartamu dah dibakar oleh Allah." Tersenyum Nabi Ayub, "Alhamdulillah, itu kan milik Allah, dipanggang Allah, ya kenapa? Nggak apa-apa." Bisuak kambiang lu 2000 dipanggang, dibunuah dek ubili tu lai. Patang ladang dipanggang dek Tuhan, "Wahai Ayub, kini ko ternak engkau dihabiskan oleh Allah." Ya juga nggak apa-apa. Ladang milik Allah. Ini ternak juga milik Allah. Alhamdulillah diambil sama Allah. Ndak bapikia mulai dokter lain mamikir tukang impau je sekian gaji eh. Caranya kan? Ah, tu ayang mah itu pikir tu. Karena ayang punyo. Kalau Nabi ndak, kalau ulama ndak itu pikir ndak. Ah, tu lah nan ka diikuik dek awak Nabi. Nan ka diikuik dek awak, jan kecek urang di lapau saserak beko. Amuah je kau tu. Bara payah mangumpul pitih sabanyak tu, hilang je. Astaghfirullahal, atau baapi-api antok raun. Awak baibadaik ka Makkah, awak kecek raun. Awak ziarah dikecek raun. Kecek ndak berjuang ko lah. Ah, jadi, itu mangko ado kato tu ambo bagi dulu. Kato Allah, kato Nabi, kato ulama, dan kato urang banyak. Urang Minang bagi kato, kato mandaki, kato manurun, kato mandata, kato malek. Tu, kami mambagi ndak kato Allah, kato Nabi, kato ciek tu nyetek. Ndak babeda tu dah. Nan babeda jo kato urang banyak. Awak negara Indonesia kini ko kan mamakai kato urang banyak, demokrasi namonyo. Ndak sesuai. Kalau Islam baa ko, banyak pitih e. Zulhadi mancalon. Boleh seluruh negeri mancalon anggota DPR. Nan manang sia? Nan banyak pitih. Ah, kan salah nan dak, Tek? Salah kan? Ah, jadi ado kato Allah, ado kato Rasulullah, dan ado kato ulama, dan ado kato urang banyak. Kato Allah, kato Nabi, kato ulama, itu ciek katonyo, Tek. Ndak babeza tu doh. Samo mambawa kito ka jalan yang diredai oleh Allah. Nah, jadi bagi kito yang dibawa oleh Allah untuk cari reda Allah Subhanahu wa Taala, kito pastikan reda Allah Taala tu mambuek kito indah hidup. Nah, awak takuik dek tu dia ko kan rusuah. Ilang pitih awak, rusuah. Anak awak ndak luluih PNS, awak rusuah. Suami awak ndak karajo, awak rusuah. Suami awak pudua, itu rusuah awak, ndak balaki awak lai doh. Eyang lah maningga suami eyang? Lah, etek? Lah ningga lo. Andeh ko alah lo, etek lah maningga lo. Ah, ndak ado namo pun. Bilo balaki? Siang-siangnyo. Lah ado suami dah, dai. Lah bapulang ka rahmatullah, eh. Ah, lah cari capek. Tuo-tuo lo nah cari. Wah, tuo cari urang mudo, mah masuak, eh. Tuo lo. Ah, tu bantuak kaji, eh. Jadi, tu, iradallah fauqa kulli iradah. Kahandak Allah itu tadiri di ateh sagalo kahandak. Dan awak bawa tapai ka balai satu, kandak awak bauntuang neh, teh. Kiro, eh? Rugi. Bubuih rumah ancak-ancak cewek ka sanang, eh, kiro awak taban, eh. Ni bubuih rumah batingkek ancak-ancak den deh, deh, teh. Awak pudua dalam, eh. Niaik awak ado itu tadi tu. Niaik awak dek buek rumah ancak-ancak supayo awak nyaman. Pulang anak-anak awak supayo nak sanang. Tu niaik ati awak. Kiro indak, tibo ambo runtuah mati awak dek. Ah, kandak sia nan balaku, kandak awak nan balaku, kandak salah. Baa uni ndak ado manyasa, uni ndak ado mupek. Anak ambo sasa. Semuanya program Allah Subhanahu. Baa uni ko tanang-tanang je lah, takah ko urang kini lah bi mati, alah anyuik lah sagalo macam, uni galak-galak. Apo nan ka dipuniangan? Urang babuek dipunyo, eh. Kan Allah mampunyo alam ko nak? Oi, mampunyo alam ko Allah. Allah. Kalau Allah punyo tu bakato, eh, ndak bakato awak nah. Kadang awak nan salah ko nan bayo. Awak buek rumah awak punyo cek awak. Baranak awak, awak punyo cek awak. Bajawi awak, awak punyo cek awak. Baladang awak, awak punyo cek awak. Dicilok urang jo ladang awak tu ampek buah pukat, eh, paniang awak dek. Dek awak punyo. Kalau baladang sawit, congko ambo ladang sawit, dipanen ni urang sawit tu sabaris, sakik utak dek. Tapi ndak nah. Kenapo tu angku? Jo, urang kan bajo ko kalau di kampuang. Adiak, sawit jo ilang sabaris jo. Dialah doa tu, sabaris kan tinggal 20 baris lai tu. Sawit tu ampek 8 hektar, ilang sahektar, atau 10, sabaris, sabaris bagana je. Kok dapek nah dek 10 tandan, 10 tandan bagana gunyo 50, 500 kilo gunyo. Ah, bara pitih tu nyo 500 kilo tu, tangko 500 kilo kali 2500, bara tu 5 kali 500, 5 kali 2, 10, sajuta 250 pitih ko nyo. Awak panen 18 ton. Awak panen 8 ton, 8 kali 2500, 20 juta, eh, 2 juta, iyo. Nyo 2 juta satangah. Ka dek a nan tu nyo ambiak urang saton, saton dek a nyo. Kan banyak tingga dek awak lai. Nan diambiak urang tu ndak lo ka dapek dek urang tu taruih, tok awak. Mako ka sakik utang. Itu tando ado tek tu, tando indak bersyukur tu ni. Ni Sulan. Sia namo ni? Ndak Uni Sulan. Iyo, tu aniang manganiang je ni, ni. Ah, tu ni Yani ya. Yo, ma tahu ambo namo Uni Sulan tu, gai. Ma tahu ambo namo Uni Sulan tu. Ha, dek dunsanak ambo ya. Ha, ko kito caliak ya. Ha, jan sampai kito terkontaminasi. Biaso miang tu nyo, biaso je tu nyeh. Ha, baso awak Piaman, biaso je tu nyeh. Biaso je tu nyeh. Kalau baso kami sama, biaso miang tu nyo. Biaso miang ko ndak baa tu doh. Ndak baa tu doh. Ndak baa tu doh ko baa, yo ndak baa-apa. Baa ndak baa, kok lah runtuah rumah awak, dek awak punyo tu mah panik awak dek. Tapi kalau Allah punyo, awak panik. Manga lo awak panik punyo e? Nan paniang tu awak punyo awak. Samo jo suami awak, suami awak babini ciek lai, paniang awak dek. Karano awak so punyo. Tapi kalau punyo Allah, suami ko nikah nampak den ciek lai di Padang. Alhamdulillah. Diagiah razaki dek Tuhan lah baduo awak. Patang ko awak sorang je mamasak baju e. Kini lah baduo awak jo nan di Padang. Ditelepon sakali Ajo, "Assalamualaikum, Jo." "Iyo, Pek." "Di ma Jo kini?" "Ajo di Padang." "Baolah si Desi nan baru tu ka rumah awak, Jo." Sado e urang amuah mode tu. Baru tahu sarugo. Tapi kalau ka malawan, kalau ka mambantah, yo narako. Tu nan dikatokan narako dunia. Kalau sarugo dunia tu pun ko, sarugo dunia tu keikhlasan. Apo yang didatang dikana Allah. Ndak dikandaan doh. Den cubolah, ndak baa den doh. Tu telewat namo tu. Tibo nan ndak katuju tu dek awak, ko indak nan katuju je, alhamdulillah. Nan ndak katuju, paniang. Ndak ado la haula wala, ndak ado innalillah, ndak ado sagalo macam. Nan takana die manyasa. Maupek, manyasa den. Tahu den dulu ndak.